Hello, Ubing! Kumusta? Tata, adalan tayo manen iti pakailasinan kadag iti liquids. Pakailasinan kadag iti liquids, umuna, surutan dagiti liquids ti sukog dagiti container sa pakaikabilan da. No ibaga tayo nga sukog, mabalin nga maraitlog, nagbubukol, kwadrado, triangulo, wenno rektangulo. May kadwa, mailadawan ti raman ken angot na dagiti liquids. Mabalin nga ti angot na ket nabanglo wenno nabangsit. Mabalin met nga ti raman na nasamit, naapgad, napait wenno naalsem. May katlo, mailadawan ti panagayos ti liquid iti sabali a container wenno pagyanan. Mabalin daytoy nga nabuntog wenno napardas. Kitain tayo mananalaing tiladawan ket sungbatan dagiti saludsod nga agparang. Umuna, anya daytoy a liquid. Wen, gatas. Suruton kadi dagiti liquid si sukog dagiti containers a pakaikabilan da. Wen, anya ti angot na. Nabanglo. Anya ti raman na. Nasamit. Kasano ti panagayos na. Napardas. Anya daytoy a liquid. Wen, diru. Surutan kadi dagiti liquids ti sukog dagiti containers sa pakaikabilan da. Wen, anya ti angot na. Nabanglo. Anya ti raman na. Nasamit. Kasano ti panagayos na. Nabuntog. Anya daytoy a liquid. Wen, arak. Surutan kadi dagiti liquids si sukog dagiti containers sa pakaikabilan da. Wen, anya ti angot na. Nabangsit. Anya ti raman na. Napait. Kasano ti panagayos na. Napardas. Anya daytoy a liquid. Wen, soy sauce. Surutan kadi dagiti liquids ti sukog dagiti container sa pakaikabilan da. Wen, anya ti angot na. Nabanglo. Anya ti raman na. Naapgad. Kasano ti panagayos na. Napardas. Anya daytoy a liquid. Wen, lemon juice. Surutan kadi dagiti liquids si sukog dagiti container sa pakaikabilan da. Wen, anya ti angot na. Nabanglo. Anya ti raman na. Naalsem. Kasano ti panagayos na. Napardas.